What's going on there, YouTube? Welcome back to another video. And today, my fellow Shinobis, we are back watching some more Shangri-La Frontier, one of my personal favorite animes to come out last year in the fall season. I'm so glad it's back. Oh my god, we talking about peak? Pure peak, bro. Pure fucking peak. If you haven't caught up to the last season and everything like that, go ahead and check out my playlist above and everything for season one, because season one was fucking lit. All right, not gonna lie, it's been a minute since I watched Shangri-La Frontier. I forgot how it ended, like the last episode or so going into the new season, but I'm sure it'll all come back to me in this first episode. I'm just excited. We have such a good lineup this fall. And then what's coming up next for 2025 is even crazier, bro. If you're an anime fan right now, it is the best time to be an anime fan. Okay? Let's go ahead and get to it. If you guys like any of your actions, as always, all I ask you to do, like button, subscribe button to join the family and everything. And let's go ahead and get to it, because I'm so ready. VR headgear を仮想空間でその世界の住人になりきってプレイする。フルダイブ型 VR ゲームが流星を極めている。その VR ゲームの頂点に立ち、全世界で3000万人オーバーのプレイヤーを有する神ゲーが存在する。ログイン、The God Tier Game。 そのゲームの名はShangri-La Frontier。 Shangri-La Frontier である。 Trying to build up her craftsmanship。 ヒズトメラクローこと三楽は先を急いでいた。ゲーム内シナリオを進めるために必要なアイテム、魔力運用ユニットを手に入れ、ビーラックを故障にするためである。よし、新エリア到着だ。いやいや、もうええじゃろ。いつまでこのバカなことについておらないかんのじゃ。乙女の体温が遠ざかっている。気持ち悪い。 What the hell。 そろそろ敵も出てくるだろうし、脱ぐか。そんな、もう終わり。何か違う。じゃあ元の姿になっていいですわ。おい、誰もいないしな。しかし、このエリア。Okay, so yeah, some ruins, okay. 遠くからだと生き物の骨に見えたけど、よく見たら人工物なんだな。すっごい大きいですわ。神代の頃に作られたんだよな。なんでそんな巨大な fucking ruins, dude? Is that a fucking skeleton system? なぜ神代の文明は滅んだんだ。That like some fucking skeleton system for a fucking scorpion or a spider or some shit. Bahamut, を探しなさい。Old. まったく。わっちらはあの教授とかいうやつにバレるかどうかヒヤヒヤじゃったぞ。何か隠してるなーくらいはバレてたと思うけどね。なんと！考察を専門で行ってる連中だ。そんな間抜けじゃないだろうよ。Yeah. 詰めてこなかったのはとりあえずのご挨拶ってことだろう。まあ今はそれよりも、ようやくお目当てのエリアにたどり着いたんだ。切り替えて魔力運用ユニット探そうぜ。行きますわ。ちょい待った。なんだよ。わちも少しはこのエリアについて調べてきたでな。さすがは我が乙女だ。とりあえずこのエリアで注意すべきことは、次々に湧くゴーレム。Oh shit。Oh, here we go! Here we go! Game time! そこかしこから、神代の頃に作られたゴーレムが湧き寄るらしいぞ。そうらしいな。見りゃわかるわ。早速出てきましたわ。Come on, son, マラク。また頑丈そうなデカブツだな、おい。作業用ゴーレムじゃな。さて、どう戦うか。They got a fucking cannon!炎攻撃か。攻撃力は高そうだが、
動きはどんくさいな。スピード勝負に持っていくぞ。He loved him, Blaze. アースライブル。はいな。さまよえる神代の鉄巨人、長きさまよいに幕を引いてくれよ。トーマンとストロ。Bro, what the ライバルスラッシュ。Bro, why are all the fucking bodies in shit so fucking OP? ワイルドウィンチ。アラミースがいる限り、いかなる敵の障害となり得ない。Hell nah, nigga, what the fuck? That goddamn buddy OP as fuck. Drop item ごと OP as hell. 何も落ちてねえぞ。There's no loot. 少々はじけすぎてしまった。アホかおのや。魔導用ゴーレム一体倒すのに対竜規模の技を使っとるんじゃないわ。ドアホ。おお、乙女よ、の手は効くんだ。対竜規模。ドラゴンキラー。アラミス、悪いが大技ぶっぱは控えてくれ。了解した。てか、アラミスが強いってのもあるけどよ、注意するってほどのやつでもなさそうだな。何言っちょる。ここで出てくるゴーレムはあのどんくさいやつだけじゃない。厄介なのは現地素材から生まれたゴーレムじゃ。現地素材？そいつらは何をしてくるかわからんらしいじゃん。 Yeah, like the rock one behind you. Yup. なんだ？こいつ動きだ！取り乗りだ！ He was about to be dead. Damn!Yeah, he would have been dead. He would have been dead for sure. 自爆しやがったのか？あの弾みたいなのが現地素材ゴーレムかよ。言ったじゃろ、何をしてくるかわからんと。サンロクさん、あれ見てですわ。 Yeah, サンロク。 Go ahead, bro. Take care of it. アラミーズ、大技ぶっぱを控えろってやつ、撤回するぜ。 Oh, it's hell of them niggas.存分に暴れ倒してやろうじゃねえか。 Let's go, Dean. Bro, let's get it, bro. Oh, there's music change. You gotta get out of here, bro. Pirak, you better be careful. あのゴーレム、次々に卵ゴーレムを生み出すの。無限に湧いてくる卵ゴーレムを相手にしてても意味がない。Yeah, go take that shit out. なんとか接近して本体を倒さねえと。Oh, she by herself? No! マジクエッチ。There you go. That's our bunny.トーバンとストロ、プライマルスラッシュ。 Hey, he's cold as hell, bro. Well, can't he get cold? 減った気がしない。気がないですわ。気のせいか、どんどんエムルとアラミースの方に集まってない？確かに、やけに狙われてるの。高レベルのアラミースや遠距離タイプのエムルを危険と判断して封じるつもりなのか。なかなか賢い AI を積んでるじゃないか。They're saying, ain't going on them because you fought her. 来い、ビラク！チャンスだ！俺たちで決めるぞ！回った！ Oh, shit! おかげでこっちの卵ゴーレムはスカスカ。俺のスピードなら接近できる！到着！判断力の高さがアダになったら、ぶちかますぞ、ビーラック！おっしゃあ！おぉ、どうするんじゃ？ムーンジャンパーと六層飛びで行ける距離だが。Come on, bro. この爆撃の雨の中、空中戦に持ち込むのは危険すぎる！Oh, yeah!生まれ変わった男子剣の力、見せてやるぜ。 Let's go, Dean! スキル、グローイングピアス。 Oh my god! ダメージをあれだけ避けていたやつだ。耐久力に自信がないんだろ。
とは任せ。クラッシュミー、ジェイアルデストロイ。ジェイ、that bitch flying. That might aim poorly. ジェイ、大事。You are retreat. Oh my god. God damn.予想はしてたけど、本体も自爆系か。危ないところじゃった。おっとめー、無事だよかった。フェアグレイ。え、ルウ、なんか落ちてきてる。お、ドロップアイテムかな。あ、アイテム、there you go。なんだこの間抜け面の卵みたいなのは。ハニワ、ちょっと可愛いですわ。そうかな。爆土の偶像、自然発生するゴーレムが稀に生成する小規模な己の分け身。キャノンボールゴーレムが生成した偶像は強い衝撃を与えることで小規模な爆発を起こす。爆土の偶像の踊りが最高潮に達した時、He just panicked. I love him a little bit. 主流だったねえか。受け取らなかったらやられていたかもしれない。She's like, no, give it back. I want it. I fucking love her, dude. ニュートリアにぶっこんで、魔力運用ユニット探索再開といこう。Bro, that new sword he got from last season is nice. Another idol. 女騎士か？細かく作り込まれてるな。特定のモンスターを引きつけるって、まさかゴブリンやオークじゃないだろうな。我が乙女。ひっつくな、バカリンス。 I got chin checked by her. あ、こわ、あらって。 Now my jaw. いや、拒絶するほどに興味を引くって、どっちかっつーとビーラックとアラミースみたいな関係かも。なんじゃ。いや、にしても斬試験があって助かったよ。今のゴーレム、体に生えてる剣のせいで他の武器じゃ核まで届きそうになかったからさ。耐久値が高いのも魅力だな。ふふん、わちが鍛え直したんじゃ当然じゃな。でも俺のジョブは傭兵二刀流使いなんだよね。双剣や探検系のスキルは覚えやすいけど、体験系スキルは覚えづらいらしい。あ、そうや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 、本当にこの近くに目当ての工房があるんじゃろうな。魔力運用ユニットが。もちろん確信はないさ。でも工房ってのは武器を作るための場所ってより、信頼の時代では生産工場として考えた方が自然だ。生産工場？だとしたら、サイエンスで精密な作業が行われていた工房はかなり大事な場所だったはず。この瓦礫が敵と戦って崩れたものだとして、外敵から守るために警備兼防衛用ゴーレムを周囲に配置したはずだ。なるほど、それでやたらゴーレムが集まっているここを狙ったという理屈。名推理ですわ、サンラクさん。じゃが、それらしい建造物は見当たらんが、他と同じ瓦礫ばかりじゃ。ふふん、この辺りだな。外敵から守るのに適した場所といえば、どこだ。おお、正解は地下。Underground. Nice. But can't get down without taking any fall damage though. わりゃ鳥目じゃからな。この頭は装備だっつん。It's just a mask. おー、いたいた。やっぱりここだったね。あの鳥頭。私らのメールをガン無視して、平穏でいられるでも思っているのかね。どうする？とりあえず、一遍キルしとく？